Ndito Hamisi Josephat nete chinga kichai chiabene nabo yogotarira umubaga o Transmara nabo igasense media Ramasha asabete kagosanga nabamenye bense media anene mono chinga kichiri cyesegi nabo igo obwe bwetugo ningi kyale kwirera nabo igo bugima bwabo na kibwabete mwanchu muri yegwikira buni gongo gotiga no robot yoru lindo twale obuligelio byakurende toska ngwira ntara segeke kekerebusyo linde togende gusanga anere Dr. Kena Moses ase myake menge yanyareko bagegweta egesaku kyomugusi nigo kyanyareko bagekobagana chimbebe amone bisaku ao imeyense ya Kenya nageko gereta seni kyandeze TV yacha gitoro kende ruaye na guika somo baga we county ya Kisii ya sensemo ya Ramasha na boigo county ya Narok sensemo ya Transmara na kumerana naba menyi benseme yo eliogo sangana barabu anene obugimana kibanyareko babokoba anene sensemo yomobaga igondo munyekero ugo bwe boda kuri korongo iberi itoria korongo na lifti fare mpaka Transmara egento kyare koleta obuibi gusese giyakare no kurwe chombe enibo yite yari kurugusi nyete engombe ne rumugusi engombe ne runyetuga ono mune engombe renyetuga ekere engombe yachire watigara bono kore otabwati kende koro mutaka igo no isigi yari kurwira yagera aba muraba iminja na baru bagenda kubwati chombe chiga to problem from the previous somobaga yendo yagaleta those problems kase sigi we chombe ne bintu bindi bitanyara kukwana byose byere boru gaiga somobaga nabonki nete iganganyora sigi nchi arenge kurumaega kwenye tutarachikera lakini chingi kerete nechi yakuru 1990 egento twale kobuna notaka kombo tingo nya gukweresa butambe nigo bagoteba ensinyo macha gukwanwa mbamureta bwati chombe chiga cyo gusiriria amabarato na baro bamanya kweminja baranga nenturi wali tutokwera na busa kyara mabarata tusireirie nento ndokonyara ntokwera na busa endo toka nento gwikatoire nibo aira na babwate nibo yabamanyi bareta abu bono obwamate gwasareka esege yachakira ubono bari kumyoki bari chombe cyabo boja esege yachakira abo nakulenda ko kisege cyale aturu no bwibiyo bwo busakuri oboiga linda bakurumi bako ibatiga tebe ngababebu nabo kwale konyora abanyasiasa andane ne chinga kicho bagwenso ikurikisa mu chyosi kitwa kwana kwanyora bayaswana niri nende bataka advantage ya kiro muntu bunago support ya serikali umurengo oliale usomwegame oyale kwanyora umuntu ni yako akonyo security ko rwa serikali elituko serikali erabwe etenlete ino otungwara asenye nchonga nabwate kuri nyuma ya yerombe y'abantu be serikali bakumusupport oko ngusana na amone chisegieci niho cyanyara tokoba chikoirera amaba mange gati yabo ogosira kubugima bw'amanya bantu nabo igo ogosirie nibo nechinyomba chinyinge chikanyara koba chigosambwa ase abamenyi benseme bagoteba nga ekenigo kyarenge egetigie chisegi nabo igo bantu mbarige kolisi chombege igage kogera obo bisobu nigo bwagenderete ase myeke menge eyo yairete anene abantu kunganya koruchinsemo echi asensemo yale kurukwiciro ya Ramasha yarengene ne sana yasikire echireria egasiriwa egaraba rumbwa wana chanwa balizita in revenge mission abagusibale ukara utiga abantaba tubasike tokole mamate maiga no toko gesendagera ekera mangane chiseye kerete chindagere chinto igete toka boru chindagera sana wetena no twakurusia ndagera twatiro kiroboroga iga chinjara chigasoa arafu ikatoka narende amangana ye chindagera agakea abantu baitomba asireti obogima batayibake in fact abantu bakabutwa manyete abantu bande mbale basireti obogima igoro yamangana yo mubago unabone na agati tensa igo mubaga igoro egatoka nabono batagwire basambire chinyomba cyane bona asenga agatite ekari gukiroboro kapisa asa chintunda chinyinge wikera omwaka wa 2052 nige bisakwe bibere byanyarata kwa bigotwara bututukanu amone chisegi korengana no gweta kwe bigori ao ebigori bire byari gweta byari nge bitindi mono
yagere bigorie bigakera kinde kere byaitire gusaba ko gikoba bagaka ababande bataraji gwikireke gorikeria na baro baji gutwara obutindi bugwika inungu bone gona bayari gweto none myaka 2-3 lakini bwamatembu ariko babuya obwo ariko batuburoboke asaba atabanene bari bemyaka lakini asibigorie bibike barabu bwamatembu ari ngororo na baro bawukina baje kumenya enigo yabo yairitwe aito kurwa so mwamatoye nere bono bachaka kuribise gesasi ekyo rende chisegie chiniko chanyarata ko bachikoranda kurwa a sensemeyende wikira chinsemo chinde anene kurwa ensemo yanyali bali korongo wikira chinsemo chabo basi bono ko bakiretiga nande ya kwamanya kwibunga nande yachaka ndirararia yachaka ni nyanguso na bali banyamaya bakuigubo igonga chombe chiachire aba manse bali banyamaya na barumba tegete banya kucho gusi abako bako bakanya bono yamanya guchaka kurunyamaya yamanya gucheye nyanguso yamanya gucheye geteri yacheye ramasha yamanya kwenda mpaka ikorongo ndaboniga niko abamenya bagenda ko bagucengera omurembe uyu nyareko bakorekana gati yabo na bamate babo abanyareko bakubagana ase ensemo eye kurende obuya bwo murembe mborobyobo tumete no murembe sikusina n'abantu betongole mabara ali buya kurusture ndagera mu inaria abana mansaye baita bakirani ngoje bari sikweto basoma atawesikwero njo inyibo imbabona iyo etamenyete no murembe yongorara mate enseme yende na abarabu na bakorara enseme yende ya Kisii County andani nani gongo ina ya barayi baito muno oyo maremo mwaka nyachae batinete imara mwaka professor Ngeli na abande asinge nchiyokora gegente kiara gichi chipoda ekagara tokorara turi buya skuru chida abana bawo chibuna bane skuru yemboro suguta murembe torengora masha ikorongo primary ya michoki bono nechinde uchikamukunje skimu ndabwe gukwanira hasiseje buna chinga kichanyarete ko bachiko gendera ebisa kwe bibere bigachako babikoliga chinchera chokoirania omurembe ilio kwenekia buna obotereru bwanyare ko babo koirana ase omobagoyo abasubati baitu kurugusigu chimaiko na barabu nabo gusine into tugachaka koreta kurumaiko bono bwamate bugachaka koba bono uyu mukoyo oyokorera bonekara akuna acha ora ako muigwa uso muigwa itengi na rume ubwamate bugachakira abu tukababona abantu barabaya bonekere serikali gocho ime gocho ime bona ngatika tore tomorembe tukanyanoni tukalitwakore konyarita twachakira kuigwana asingeje twabera abako gwetania okomenyokuya naboigo abana konyora chisemi boigo omurembe onyareko bagokoreta amagendero ao amoda baito mbali konyara ndagira nono gutara guka neme cyano transportation yebindo byabo neme cyano kira stay bagweta lakini squeeze byarapi nona abana mbato iskuru biyatore barabugaiga n'abasai bagenda ko bakwegokeria omurembe ore ase omubaga oyo gwe county ya Kisii ne county ya Narok ase bagenda ko bagutenena polisia enibo yabo anene bo babonde bonsi botayo kero kende n'abasai barabake batanya ko bakumanya ingikenya ko bayokorekana gutia semyaka ya umaiga kurende gati abagaka n'abantu anene abagimotanya ariko batokwa n'abarabugaiga bigo banyare ko bagotorera amange ayagenderete ase ensemo eye yomubaga uyo banyate ko bakoreta chi county ibere county ya Narok na bigo e county ya Kisii asito noko batebi baringa irangora na intu twa irangora ga twamanya koreto busemi ubono twamanya gokoreki twamanya gucha bona amo igo bono oyitokoranga nabwene tu mwana uyu numuya oyikire myaka guchakira myaka 35 to 40 gotokoranga uyu numuya na botokomareta nere twanya kumwa abasemi ubuwo bororo no bwamate kurwanga na kitwa koro bwamate gwito bogendera omurembe nindu kirigo limono abantu bami ya twale gusaba batoroserie taracha igo tokone chipati chose from Transmara Narok County to Kisii County ali abantu baita babagoeta bayetira budegera bwate mifugo yabo gusemi sigende bateka transport yabo na isikoeti nigo yairire engaki entambe sana kwene kebuna omurembe onyare ko bago koirena aseli bebe eliria Kisii Transmara eyo yairire abagaka konyara ko bakorosia anene ekyombe kelia gie boda ile banyare ko bakwene kinga banyare ko bagosemena na kwena na obosemia igoro yobiya bwomurembe koripotire gataseni Kiandizi TV korwa omubaga bwe county ya Kisii na Narok Literane Josephat Amese